Hér líf og áhöfn hennar sönnuðu enn á ný ágæti sitt þegar 10 manna áhöfn netabátsins Þorsteins GK var bjargað við Krýsuvíkur björg eftir að báturinn fékk netið í skrúfuna í fárviðri sem skyndilega skall á. Gekk vel að hífa? Já, mjög vel. Þetta frábærir menn hérna hjá Landhelgisgæslunni og áhöfn þyrluna, hún alveg sko, hún heiður skil. Ýmis verðmæti náðust síðar úr bátnum. Það engum blöðum það að fletta að Þorsteinn frá Grindavík handónýtur og skipinu verður ekki bjargað héðan. En björgunarsveitarmenn eru hér að tína sitt hvað nýtilegt úr skipinu. Það styttist alltaf í bergið og ég átti svolítið sálastríði upp á hvort ég ætti að fara eða vera eftir um borð. En ég tók það sákvörðun og ég tíðaði mig þarna upp í þyrluna. Við trúðum aldrei að þetta væri að gerast. Okkur fannst þetta það ólíklegt að báturinn myndi virkilega reka upp í. Svo kom þyrlan og tók 6 manns upp og þetta hafa svolítið að sjá eftir þeim hérna og vera með borð. Svo sá ég hérna kvöldi í sjónvarpunum myndir eftir að báturinn lenti hérna upp í klettanum og ég hef ekki viljað vera þarna borð.